ke lalo also kopai kemi napen dak hemrit ang tata misen na joini si alangli chithur chithar pen sitami alangli hodak bijayawara pen train nang dunlo lasi puwang bom pini anke alangli chithur chithar pen amek arwak pen boy phisitami hem nang chilelo hemrit ang tar long nang chilelo ilong boy ka chingki kela dak pen kedam hiria huta nilitum chingki dun boy lo apor bangke nilitum ta chilang le delos tami hola kaching koi vek apor bangke 13 tarik ajo 11:40 apor si alang chingkoi lo pusin nilitum birta bang long dun lo lapen pini labang so chithur chithar pen hemrit angtar mesen ajoini pen dak boha anna chile bangke lake bajinar kebra achitim ansi dak boha anang chile lo kelalo nilitum non birta kelong ateng pulote alangli hodak chingkoi det pen alangli la amekar ahud le hejo alangli thur plud lo amat hola oto ta bang chichi ama oto chithabdun thosi hospital an palelo lapen ahatot bangke hok lo sikai sita chikun lok lelo wai phisitame alangli hola dak ene amen che tok det pen la hospital long dam det pen nurse atum amek langlo la si bgp lo bandage phan lo alangli la so phit bangke nurse tum phan kache than bangke la pohlo nilitum karjulonga tengte none nurse atum phan ke baido ni ke asam chedam juipo admit melo kusi alangli kache than amasi nili hatot paisa sikai sita be tamia sap sovet sitami nili phan narab don tha busi nurse atum si kewang abhara bang nang kelo do niglo da kebang bang nilitum khobor ke longa tengke university keba basina che thabdo anpar ke da ilitum bolong komaji hidilangwe tiniali long basun tuk pen ke dagrong asor tum thekdun lok pen ke mane hola areng ke so bang ahir ing tang raklo aphu ta ke roilo bindis pan hedlo anung anta amek sai delo ektom mane jinso me anuti mekri jang prok anlo mane akeng ta damun elo amasi ronga sortum kopai kemi pen baski sun pen men che tong dun lok amat ronga sor bang che than lo tom hang lo amasi alang li phan ke tom nang thab dun thosi hem ke wanik lo chetang te jasmet pet non kis je son do nilitum ke chuningri ji bang chuningri thetan lo chuningri nang ikok bo athe nilitum ikhi edata ave lasi la bangso so la an akiso la an areng kiso lo je ekdom অবস্থা se ave pin lo lasi la bangso kerap kelong ji aphan nili chuningri padik remiglo aprangsi karbiang long autonomous council local em sar mudhuram lekhe sar alang lifanta un anpen la bangso nilitum se kachelang ji aphan ne kerap don ji aphan nili chuningri par piglo anparta dak karbiang long autonomous council cem sar dr tuluram ronghang sar alang lifanta un anpen ke la bangso ase kachelang along na cherap don ji phan nili chuningri padik rem iglo pini nidlitum labangso raikom ingleng an akisung pen dak hem nanga chelo lerok abangke nilitum phan sar locally em sar mudhuram lekhe sar nilitum phan masap sovet sitame un an ke sar nilitum phan kerap na pajir dun iglo lasi nilitum nili news lab hoi pen la pen rong isi rub isi mane jirpo jirpi don rap orte muti pen nilitum labangso osofan koson si kelong lok jima pu nilitum ke claim ke damahin bidi suri nangki bid yang kipidun atum rong asar robasar atum korte injil la ke claim ke dam rapet atum fantanili choro padik krem iglo choro par pik iglo nache rabdun thega po sa sar tumta karbilo charli asong ksa tumta alang li tumta un anke nangbor ipidun lo nangri pidun lo ase alang li tumpen cherap chetu ajoine phun pen sitam nilitum phun pen sitam si nilitum pu che than chingki pu wai phis sitam alang li tumta un anke nangbor ipidun se alang li tum hanta choro par pigiglo